Hai, guys. Eh, bro. Halo, bro. Baru lah tibo. Keren baju lah, sweater, Bang. Oh, pasti dong. Di ma bali tu, Bang? Oh, kalau untuak balinyo, dunsanak sadonyo bisa langsung cek di Instagram @toko_ham05. Di sinan banyak hoodie, sweater, kaos, sepatu, dan lain-lain. Iya gitu. Bukan hanya itu loh, guys, masih banyak buat cewek-cewek loh yang fashionnya OTD sekarang. Daripada penasaran semuanya, langsung cek ke toko_ham05. Oke, mantap. Dan itu loh, bisa juga COD. Pengiriman aman dan terpercaya. Wih, wih, keren banget. On time pastinya ya, guys. Mantap. Oh, di situ. Oh, di situ, Bang. Oh, iya dong. Nah, itu doh, awak cek langsung ke toko Ham tu. Mano tahu ado yang cocok kan? Mantap. Aulia mau dibalian ndak lah, Bang? Iyalah. Iya, tanang untuk lebaran besok. Wih, iyo mantap-mantap fashionnya, mah. Jadilah puas sepatu. Iya, sepatu untuk lebaran tu, Aulia. Iya, mantap, jogal. Ini bana lah. Apalagi untuk syuting hari rencana tu makin mantap ya, Aulia. Eh, Daya, mau beli? Ini pas sudah kami juga kok. Eh, ya, duduk, duduk, duduk. Eh, lupo, dia mancaliak barang-barang rancak-rancak ko. Mau bali sedolah. Sorry, bro, baju baru. Eh, baru. Oh, lai, YouTube adalah channel baju. Tuhan, langkah nan sangaiklah ketek, mangambaro di lautan luko, basaik pakek mamintak patolongan. Hitam nan manyalimuti, taraso rumik mambinguangkan. Iduik taruih mangajari denai bahwa sumber dari sagalo kisah adolah kasiah. Kini denai maliek dunia tidak ado pangartian, bangkik dari raso sakik, bakacamuak dalam ranu hati. Bialah carito tasimpan di palapuak mato. Anak-anak, sekarang pelajaran kita kan udah selesai. Nah, waktunya kita pulang. Yang biasa pimpin doa siapa? Ayo. Baik, kita pimpin doa dulu sebelum pulang ya. Siap! Gerak! Siap, berdoa, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Besok jangan lupa ya. Ya. Ya, bagi yang tidak mengerjakan PR, apa ingat hukumannya? Apa? Kalau yang tidak membuat PR, gimana hukumannya? Disuruh? Betul, disuruh bersihkan WC. Terus ada pilihannya berdiri di depan, terus berdiri di tiang, menghadap tiang bendera. Ya udah, sekarang kita pulang. Yang giliran ya, yang sebelah sini dulu ya, pulang ya. Lupa ya. Langsung pulang ke rumah, jangan tiduran di jalan. Mancari rumpuik ambo ko mah. Alah, baru pulang, Brit, lah. Baru pulang mana? Oh, pulang, eh. Pulang, tunggu dulu, ada yang mau cerita. Ado masalah apo lah? Cubolah carito ka Farida. Masalah pacar lo lah. Emang apo pacar lo lah? Mustafa kan? Tahu kan Farida kan? Tahu, Mustafa. Masa dak tahu Farida? Baa yo, Uda tu, bantaknyo lah serius, tapi dak ado pernah datang ka rumah doh. Ayah olah lah manyuruah ka rumah, tapi Uda tu masih minta waktu, minta waktu, minta waktu. Baa yo kaadaan. Kalau menurut Farida, rancak tinggaan se lai Mustafa tu dari segi tampang, kekayaan kurang lah. Tapi Farida lah sayang samo Uda Mustafa, Bang. Ini Farida pengen nanyo ka Ola, apo sih yang Ola sukoan dari Bang Mustafa tu? Perhatian. Perhatian. Perhatian tu ndak cukuik, Bella. Emang awak iduik ka makan perhatian tu taruih, ndak doh kan? Cinta? Ola, tinggaan pokoknyo menurut Farida rancak tinggaan se. Tapi yakin sanggup Ola sampai abang, sampai Uda tu? Astagfirullahalazim, Ola. Emang Ola iduik ka manyeso taruih iduiknyo? Rancak dari kini tinggaan se lai. Uda tu jangan lah, Ola ndak bisa tingga samo tinggaan Uda tu, no. Eh, lah jam 12.30 hari ya. Masa pulang ya, Kak? Ka sumbayang lah. Padahal Ola alun siap, alun banyak tadi tu lah. Ya, kau salah, Ola. Kau sumbayang di rumah, oke? Tas Farida ma? Eh, ndak tahu juga, rumah tadi. bawaan bekal untuk Uda. Ya. Baca, Dek, ya. Ko. Eh, dah buka, buka nasi. Ko masakan spesial untuk Uda. Olo yang masak. Sempat-sempat lo lah yo masak tu Uda. Haruslah nyo. Emang ndak maja tu? Ih, Olo lupo bawa sendok dah. Tidak baa tu. Pakai tu. Ni, repot-repot lo lah. Ndak. Pakai kosong dah. Cuci tangan dah. Nah, bialah, ndak usah sih cuci tangan tu lai. Eh, pakai iko sajo lah. Ayah mano lah. Udah lah makan tadi? Tadi alah, tapi, eh. Alah. Sudah maja tadi, Ola tu? Lai, tapi Ola capek pulang demi takana Uda kan alun makan mungkin. Ye. Makasih Uda lah. Eh, samo-samo Uda. Ya, Mak, ya. Alun ado lah. Boleh ah. Oh, mana? Mamak. Abihan lah. Ini saya cari Uda. Satu. Rugi Uda makan. Ih. Inilah, Uda lah kanyang kan? Iyo. Uda kan mancari rumpuik untuak jawi urang lu. Yo, sekitaran siko ko lah, ha. Ola pai lah. Eh, jan pai lo. Lah pokoknyo Ola pai. Eh, jan pai lo sudah. Baa tu. Eh, tanang sajo lah, Ola di rumah. Indak, pokoknyo Ola pai. Bia iko siko di siko dulu. Pokoknyo kama Uda, pokoknyo Ola pai. Ndak usah Ola pai sudah. Beko Uda maleh kayak gitu mah. Pai. Kini Ola pulang aja dulu ya. Indak, pokoknyo Ola pai. Ola ndak mau pulang doh. Ayolah. Ola pai. Pulang, pulang. Kini Ola pulang, Uda pai mancari rumpuik lu, masalah itu tu jawi-jawi urang. Uda kabaloan, sagan lah Uda kan. Kan ado di sikoanyo, Da. Yo, jauah ka situ ah. Pailah pulang lah. Tapi beko Uda pulang jam bara? Santai, Uda pulang sekitar sejaman lah. Sore. Heeh. Tapi beko jadi kan malam? Insya Allah, kalau ada waktu ya. Tapi beko baru lah, dak mau, dak buliah pai ko. Ya udah, Ola kini pulang aja lu sudah. Pulang. Beko pulang mah di rumah tu lah. Lah. Ha, udah, udah, pai lah ya. Salam lah dulu. Ah, hati-hati ya. Yo. Amang ko. Ti! Lamo eh diimbau eh. Apo dah nan diimbauan? Takaji-kaji wak, udah maliak-liak tu maimbau. Lah tigo kali urang maimbau, alun juo tadanga lai. Eh, tapi awak bagarajo di balakang dah, ndak sanang-sanang awak di balakang tu dah. Yalah, anak tadi ma yo? Tadi lah nampak dek ambo nyo pakai pakaian dari sekolah maaja tadi, ma yo, ma yo? Ka ma yo? Lai di balakang dah, sadang sumbayang. Imbau-imbau nyo lah, ado nan ka ambo kecekan ka nyo mah. Ayolah, tunggulah dah sabanta lu. Capek. Yo. Ma yo? Itulah awak imbauan lah. Dukunyo sabanta lai kalua. Itulah, capek lah nak. Dari ma lamo bana ayah imbau? Habis sholat lah, malah duduk. Eh, duduk siko, duduk siko. Ya. Ayah nak batanyo. Danga-danga kaba dek ayah, carito urang, acok mancaliak, acok manampak. Ola lah bapacar-pacaran. Danga kaba lah lamo lah pacaran jo paja ko. Samanjak dari SMA lai, sampai olah lah tamek lo sekolah, tamek lo kuliah, lah maaja lo, lah jadi guru lo. Nan paja ko sia ndak tantu ndak jaleh urangnyo doh. Tu a mukasuik Uda mangko mangecek Uda tu ka Ola sini, Da? Anak awak ko anak gadih. Inyo bapacaran, nyo ndak pernah nyo baok doh pacar nyo ka rumah. Wajar ndak ambo sabagai ayahnyo batanyo? Kecek awak kok ado apo-apo, nyo Uda batanyo ka sini ka Ola. Tu mangkonyo anak tu jan lo palapeh taruih. Ndak ado lah palapeh doh, Da, tapi nyo kan karajo, dak lo dak ka dipantau pulo karajonyo doh. Kini ayah mintak kok iyo paja tu serius, suruah nyo datang ka rumah. Yah. Mangko lah kini ayah mode tu mananyo pacar Ola, padahal. Jan manjawek. Iko untuak kabaikan Ola. Awak anak gadih, awak lah baumua lo. Jumpoi paja tu, kok dak, jan sampai batamu dak, yah. Oi, caca paja tu, anak gadih urang babaok tapi dak pernah permisi ka urang gaek tu. Da, janlah model tu, Da, mangecek. Antok situ, antok. Artinyo, ayah mintak ka Ola. Kok iyo paja tu serius, suruah inyo datang ka rumah ko, kenalan dirinyo, tapi ingek, lai jaleh asal usulnyo. Dari keluarga ma nyo, sia ayah induaknyo, sia keluarganyo. Lai tadanga? Ndak lamo-lamo doh. Bacapek. Lah, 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 lah. Lah sumbayang. Yalah, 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 yalah. Sudah berang-berang, tu jaleh nak sumbayang tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah. Mau dah. Nah, tu lap-lap Honda lah. Ya dah, duduk dulu lah. Ya. Dari mana lah? Lah dari rumah. Dari rumah. Eh, Da. Iya. Lah langsung saya mangecek samo Uda ya. Siapa tu? Ola ka siko ado yang Ola sampaian ka Uda. Apo tu, nah? Uda kan tahu hubungan awak ko alah lamo awak jalani. Kan kini, Ola ado pamintaan samo Uda. Tapi sabalum Ola mangecek pamintaan Ola, Uda sayang ndak samo Ola? Ola, kalau masalah sayang, Uda sayang ka Ola. Lah bara taun awak manjalani hubungan ko, ah. Kan ndak ado yang cewek lain yang Uda gaduah salain Ola lo, kan? Tapi, Da, yang Ola minta tu kepastian. Uda tahu kan? Nan kini, Ayah manyuruah Uda datang ka rumah. Hah? Ayah pengen kenalan samo Uda, dan Ayah alah tahu hubungan awak. Ayah pengen Uda mancaliakan keseriusan Uda samo Ola. Kalau untuak datang ka rumah manamui urang tuo Ola, tu saat kini ko yo. Jangan kayak gitu taruih. Bukan masalahnyo baa lah. Apokah mau urang tuo Ola manarimo Uda yang model iko ko, ah? Yang penting kan usaha dulu, Da. Masalahnyo lah, iko barek untuak Uda lah. Manga lah Uda. Kasihlah kesempatan untuak Uda bapikia dulu. Tu mangko dicubo dulu, Da. Uda, sabalun dicubo, Uda lah manyarah. Kini ko lah. Agiahlah Uda waktu dulu. Sampai bilo? Ya, bisuak kalau seandainya Uda bisa ka rumah Ola, Uda kasih tahu lah. ado jawaban tu doh. Yo, Uda janji samo Ola. Uda buktian baso Uda tu sayang samo Ola, pengen serius bana samo Ola. Kini, agiahlah waktu untuak Uda bapikia dulu lah. Jadilah. Tolah agiah Uda wakatu, tapi jan sampai Uda manyasa beko, Da. Insya Allah, Uda akan datang ka rumah Ola. Alah, Ola permisi. Jadi, ya, Ola. Gus. Salam. Deh, duduk, deh. Manga lah tu, hah? Agak lain, oh, deh, mah, apa lain? Aduh. Iko, wah, dia. Aduh, Bos. Cincin Ola tu tibo di ka rumah tadi. Mamintak awaknyo mandatangi urang tuonyo. Tuo, eh? Iyo. Alah, apo tak? Lai ka namuah urang tuo Ola tu ka manarimo awak model iko ko, ah. Iko saran awak mah, Bos, ah. Cubolah pikia-pikia bana lagu. Awak kaluarga Ola tu tahu baa bana ayah e. Nyo kaluarga matre, nyo mamandang jabatan, pangkat awak. Sadangkan awak, iko kahidupan awaknyo. Ndak ka mungkin ditarimo e. Nah, kalau awak, menurut awak pribadi, ndak ditarimo, kan. Itulah awak bapikia panjang mah. Kalau seandai awak nak mandatangi rumah Ola, apolah kecek Ola ka awak? Kalau saran awak salai, rancak labiah baik akhiri sajo hubungan tu daripado kawan manyasa isuak. Adi mungkin tahu kan, awak lah bara lamo hubungan. Iyo, batua, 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 Di. Tapi lah awak kecekan tadi. Ayah e. Daripado manyasa beko, rancak akhiri ajo kini lai. Masih banyak kok cewek-cewek yang di luar sana yang manarimo awak pado e. Ayah e, urang paliang bangak, paliang sombong, paliang sagalo e. Inyo maraso inyo paliang kayo. Tu saran awak, rancak akhiri ajo hubungan tu lai. Iko di, awak sayang samo Ola tu, Di. Iyo, sayang, sayang, tapi pikia lo, kawan. Awak lah dari dulu bakawan lai, karajo manga-manga baduo. Awak dan inyo kawan taniayo gara-gara padusi tu. Kalau itu kecek Adi, saran Adi awak tarimo mah. Cuma awak cubo juo lah dulu, Di. Daripado Ola lain beko mancaliak awak kan. Iyo, kalau itu kecek Mus tu baalai. Tu, di Mus tu nyo. Ah, awak lah pandai. Kuat dia lah. Caliak jawi lah. Awak lah salasai karajo awak tadi. Hah? Lah sabik rumpuik tu? Alah, Mus tadi. Ayo dah, awak caliak jawi santa liau. Lah. Lah jago rumah. Jadi, jadi. Iko sabana Mus. Anak tu mah, baa. Alah bakecek ni, baa nan pacar itu nan info dari urang-urang tu mah, baa kok dak jadi sudah tu ko. Inyo pacarnyo ko tu, tunggu dulu, tunggu dulu keceknyo. Tapi bialah, tanyo dulu. Imbau-imbaunnyo lah, imbaunnyo kini suruah ka sekolah. Ayolah. Yolah. Baa lah jadi batamui cowok tu? Alah, ya. Jadi baa jawabannyo? Kato Uda tu malam bisuak nyo ka siko manamui ayah. Yo model iko nak. Yolah lah baumua. Uda tahu. Ah, pacaran lah lamo. Ayah dapek kaba lah dari SMA. Tapi entah sia, entah laki-laki paja tu, entah indak. Yolah lai namuah mangenalkan samo ayah. Tapi, Yola takuik karano ayah. Ayah kadang beko ayah berang samo Yola. Kalau inyo tibo lai sopan, lai elok-elok, lai lo dari keluarga nan jaleh, yo tarimo. Yo tunggu jo lah dulu dah. Ambiaklah kesempatan yo dulu untuk bapikia bagai. Bukan ndak namuah manunggu. Iko gunjiang lah banyak talingo ayah ko lah pakak ko mah. Pokoknyo kalau paja tu bisuak malam ndak juo tibo, Yola ayah jodohan jo laki-laki lain pilihan ayah. Ndak ado kato indak. Kecek tu kanak tu. Ndak bisa mamaso model itu gitu. Situ antok. Antok. Kok langsung tibo-tibo ni manjodoh-manjodohan? Kecekan, malawan, jan malawan, kecekan. Tolong bawa anak ko ka dalam, tolong ajarilah. Beko tabik emosi ambo ko. Pokoknyo, malam bisuak ayah tunggu. Kalau ndak tibo paja tu, siap untuk dijodohan. Ndak ado carito indak tu. Kecekan ka anak tu. Tu bana udah mangecek ka anak, yo. Ndak ado lambek-lambek saketek alah, eh. Balambek-balambek jo baru lai. Lah bara taun ko, dari SMA lah sampai kuliah nyo lah jadi guru lo kini. Iko masalah jodoh mah, Da, dak bisa lo taburu-buru. Eh, dak tahu situ masalah jodoh doh. Aduh, bebo-bebo, mana? Jan marantak-rantak yo lah. Pai kecek anak tu lah. Da, dak model itu caro, Da. Bia jo Yola manantuan masa depannyo, Da. Agiah inyo pilihan, Da. Eh, awak ko urang tuonyo, inyo ko lah baumua. Ndak elok anak tu bapacar-pacaran di lua, awak dak tantu sia laki-laki nan mambaonyo. Kini atur anak tu, urus anak tu. Kecekan malam bisuak, dak ado tunda-tunda, tunda-tunda doh. Kalau iyo laki-laki nyo, iyo datang tu mah. Yo, ambiaklah nyo kesempatan. Dak ado kesempatan-kesempatan doh lai, dak ado. Kini pai susul anak tu, kecekan. Udah main kabeh jo taruih. Udah taruih mamaso nyo kandak udah ka anak model itu. Ndak dulu nyo diambiak. Eh, jan ambo lo diceramahi lah. Pai se lah urus anak tu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, ayah ado Ola, ya? Ado. Masuklah, Farida, dulu. Oh, ya, di dalam. Farida. Farida, kecekan ka Yola tu. Kalau pacarnyo tu bisuak ndak mau tibo, nyo ka dijodohan. Kecekan ka nyo. Udah, aku semua orang sih mangecek. Bu, iya, ya. Misi ya, Bu, mau mengajar ke kelas lagi ya, Bu. Ya, silakan. Oh iya, Farida, Ola ma, kok ndak datang? Oh, udah jam 9 kok belum juga datang? Nggak tahu Farida tuh, Bu. Kayaknya Ola lagi ada masalah deh, Bu. Oh, gitu ya? Ah, iyalah, masuklah dulu Farida. Beko kalau tibo kecekan ya di ibu kepala maimbau ya. Oke, Bu. Farida ke kelas dulu ya, Bu. Silakan. Eh, Ola kok baru tibo? Tadi kebetulan kepala nanyo loh. Alah jam 9 hari kok baru tibo lah. Ola masuk dulu ya. Eh, capek-capek yo. Assalamualaikum. Salam. Eh, Ibu Ola. Kok baru tibo ya, Ola, Ola? Ibu, itulah, Bu, Ola kesiangan. Ada masalah apa, Ola? Aku tidak dulu. Ndak, lah barari ko, Ibu cari Ola selalu terlambat. Jadi anak-anak kasihan. Nah, ada masalah apa, Ola? Carito samo Ibu. Mungkin bisa Ibu cari jalan keluarnyo. Ada masalah apa ya, Ola? Jan taniayo anak, gara-gara masalah pribadi, masalah di rumah. Ah, taniayo anak, berang urang ka awak. Nah, apa masalah? Caritolah samo Ibu. Sebelumnya, Ola minta maaf sama Ibu, karena mungkin beberapa hari ini Ola sering telat, Bu. Kalau untuk masalah, memang Ola saat ini memang lagi ada masalah pribadi, tapi nggak mungkin rasanya kalau Ola ceritain sama Ibu nanti. Ya. Boleh. Tapi Ibu pesan sama Ola, masalah pribadi jangan, kita dalam dinas harus profesional, terutama anak didik. Apa kata masyarakat atau wali murid, Ola sering terlambat. Jadi nggak enak Ibu sama masyarakat gitu. Jadi untuk kalau memang Ola nggak mau menceritakan permasalahan sama Ibu, ya selesaikan dengan keluarga, dengan keluarga ya. Cuma pesan Ibu sekali lagi, profesional, kita sebagai guru jangan lalai dalam tugas ya. Nah, cuma itu yang Bapak pesan. Terima kasih ya, Bu, sarannya. Udah, Ola pamit. Ya, silakan. Kelas ya. Ya, masuk kelas ya. Oi. Oi. Ajo lah kawan-kawan lai. Eh. Ah, ding. Dah tu dah, Jo. Dah barari tu ah. Jan cewek-cewek tu je dipikia lai. Ko beyang pos boleh lah. Bodoh tu dah. Eh, Mustafa. Ai, mulai ko kalian karajo, ah, caro ko, ah. Ai, mulai ko kalian baranti se kalian karajo, lai. Yo, Pak, yo, Pak. Yo, Pak. Ah, lah. Nyo manuang-manuang jo deh, kawan. Kajian iko dia. Assalamualaikum. Ya. Halo. Dah. Eh, dari tadi lah, lai. Iyo, baa ko, Bang? Hah? Dah, aduh, di, Pak. Bang, lah. Iko dah. Iko dah lamo-lamo doh. Lah ka siko. Pengen managih janji Uda yang kapatang. Pokoknyo beko malam Uda harus tibo di rumah. Ayah manunggu. Ndak ado waktu lai dah lah. Ndak ado dah lai dah. Pokoknyo malam kini. Ayah lah janji, Uda patang lah janji magiah waktu secepatnyo. Malam kini ko? Malam kini. Kasihlah waktu Uda gak sahari lai lah untuk bapikia Uda lah. Sahari. Sahari. Dari kapatang. Kato Uda secepatnyo. Kato Uda mangecek, Uda sayang samo Ola, tapi harus capek lah, Da. Harus gerak capek. Mamo lah iko. Eh, Daud Mustafa, asalkan Uda tahu yo, kalau seandainyo Uda malam kini ndak jo tibo ka rumah si Ola, Ola bakalan dijodohkan samo urang tuonyo. Jan sok-sok jua maha lo lai, Da. Kalau yo raso ndak sanggup untuk mamparalekan si Ola, bia ndak usah se lai. Ancak putuih se dari kini lai. Pulang lai lah, lai. Kadang kecekan dari patang. Tak juo mandanga. Mangayo lah ka situ tu. Ah, berita ni, Bang. Ado kecekan patang mah. Salah apo tu, Di? Salah ajo lai. Mandatangi urang tuonyo. Kalau indaknyo didatangi urang tuonyo, Ola akan dijodohi samo cowok lain. Betul, kawan. Daripado kawan banyak pikia, tapikia-pikia, kawan. Labiah rancak e, cubolah turuik urang lain tu. Iyo. Buliah tahu. Kawan tahu sia urang gaek, hasilnyo pun tahu. Daripado kawan manang-manang iko, ancak lapeh lah lai, pailah ko malam. Apo pun hasilnyo, tarimo lah kawan ah. Iko cubo, kawan. Awak keputusan urang tuonyo. Tarimo tak tarimo, itu resiko awak mah, kawan. Lah, pai wak, pailah sore lah. Siang boleh. Lai ado waktu tu, nah. Awak sabian rumpuik tu jawi awak, kito bayar lah bos ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Iyo. Oh, Mustafa, Bu. Kawannyo si Ola, Bu. Oh, kawannyo Ola. Iyo, Bu. Ah, duduak dulu lah. Iyo, makasih. Memang lai ado di dalam. Iyo, Bu. Oh, Mustafa ko kawan Yola lah. Kawan Yola dari SMA, Bu. Oh, iyo, iyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ko sia ko? Pak. Kawan Yola. Oh, kawan Yola, Pak. Oh, Mustafa. Kawan Yola. Nan dari SMA tu lai? Iyo. Tu ndak awak tu? Iyo, Pak. Masuak, masuak. Apo tunggu se di lua, ko ambo kalua ko dek. Eh, jan di bawah duduak, nak. Ndak baa, Pak. Eh, padia aja lah. Inyo ndak namuah duduak di ateh, biaso. Jadi, awak datang ka siko manga? Pengen batamu samo Ola, Pak. Oh, jadi awak yang bakawan jo anak gadih ambo yang dari SMA tu? Iyo, Pak. Sia namo tu? Mustafa, Pak. Mustafa. Ti. Iyo. Imbaulah anak awak tu, jadi. Mustafa di ma sekolah? Alah tamat, Pak. Alah tamat sekolah, yo lai tau, Pak, tamat. Maksudnyo kuliah di ma? Alah tamat kuliah atau baa? Ndak kuliah doh, Pak. Tamat SMK, Pak. Iyolah, iyolah. Tunggu, tunggu sabanta lai nak, Pak. Tunggu, yo. Eh, udah, aku di situ, udah, udah. Indak, Pak. Ah, udah. Udah. Situ, situ. Nah, duduklah, duduklah. Situ, duduk, duduk, situ. Duduk, situ. Mustafa. Iyo, Pak. Apak nak batanyo. Keluarga di ma? Kalau keluarga, ayah samo ama ndak ado doh, Pak. Alah lamo maningga, Pak. Alah lamo maningga. Jadi tingga siko di ma? Yo, tingga di kampuang sabalah tu, Pak. Mangontrak ma nak? Lai paninggalan kakek rumah tu, Pak. Oh, gadang rumah nak? Yo, untuak tampek tingga biaso sajo, Pak, kan. Oke, oke. Pendidikan terakhir apo? Dah. Antok dulu, Siti, den ko nak batanyo, kok iyo ka jadi calon laki anak den, den tanyo dulu asal usua dari ma. Jan dibantah sakali den mangecek. Pendidikan terakhir apo? Tamat SMK, Pak. Tamat SMK. Di karajo kini mah? Di karajo, kalau ado karajo nyebok urang, dulu di karajoan, Pak. Jadi ado nan tetap karajo yo? Cuma yang tetap ado, Pak. Manga tu? Mangubalo jawi urang, Pak. Mangubalo jawi. Karajo tetap mangubalo jawi? Iyo, Pak. Sekolah tamat SMK, karajo tetap mangubalo jawi. Mustafa. Anak ambo ko, anak gadih ambo satu-satunyo. Pandidikannyo, inyo ko guru, inyo kuliah, bakuliahan sampai jadi guru. Antok dulu Siti, ambo ko ayahnyo, ambo berhak magiah tahu kok iyo ka jadi calon laki yo. Yolah, iyo ka serius jo paja ko? Serius. Kok model iko, kok mangecek dulu Pak Mustafa yo. Apolagi kondisi macam kini ko, lai ka iduik anak gadih apak dari hasil mangubano jawi, jawi urang, jawi awak. Lah, lambek lah mangecek. Siti. Izinan den batanyo dulu. Jan kabiasaan manyalo-nyalo katiko laki sadang mangecek. Kanapa ribut-ribut cik urang tu bacakak? Ambo nak batanyo ka Mustafa, jawi-jawi urang atau jawi awak nan bakubaluan? Jawi urang. Jawi urang lo lai. Bara bana gaji tukang kubalo jawi, ya Allah, nak, nak. Jan diagiah malu ayah, nak. Nah, kini model iko se lah, Mustafa. Kalau daripado apak babahaso-bahaso aluih ko, nyo tibo di situ yo tu nyo. Rancak Mustafa yo, mohon maaf se lah, akhir se lah hubungan jo anak ambo lai. Nah. Ah, ka mambantah cek ayah. Kini kecek ka anak ko, Yola harus siap manikah jo laki-laki nan lah ambo pilihan. Ambiaklah uang pasu. Ndak ado carito. Eh, Siti, jadi a nan Yola pandang dari nyo? Cinta. Tanyo ka amak, amak ko Yola. Kalau jo cinta nan lagi makan amak ko, ndak ka iduik, ndak ka tabangun rumah mereka doh, nak. Ndak jaleh. Ini Mustafa yo, mohon maaf, kalua se lah, lai. Ndak yo paralu ditaruih lah. Lah. Yo, minta maaf ambo yo. Iya. Inyo. Mustafa. Iya. Maaf, Ayah. Ndak. Ah, alun muhrim bisa lah, den suruah pai, pai se lah, lai, tingga se lah, nah, lai. Iya, iya. Ah. Iya. Udah. Yola. Oh. Eh, pacik anak buah. Eh, eh, Yola. Masuak, masuak kecek ayah. Udah. Masuak kecek ayah. Ndak ado, udah, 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 udah. Eh, Siti, bawa anak kau masuak, Siti. Tampuak dia dulu. Masuak ka dalam. Iya, sumpah ku bana. Tunggu dan duduk di situ. Ado yang tadi bicarakan. Duduk situ. Awasi. Iya. Ayah, tolong dek tu. Gimana? Ibu ndak tahu. Ibu ndak bisa. Mustafa. Yo, Pak. Maiduikan onda siang susah, apolagi ang ka maiduikan anak gadih den. Eh, lai ado camin di rumah, nak? Bacamin ang, lai baguno ciek mato untuak mancaliak, nak? Bacamin ang di rumah, bakaco elok. Bah. Anak gadih den lo nan ka babini. Caliak Uda. Baa anak Uda Da. Siti. Uda talalu mamasoan kandak Uda ka anak Da. Ndak buliah model itu bana ka anak Uda. Nan den pabuek ko, Siti, untuak demi kebaikan inyo, bia anak awak ko bahagia. Da. Awak pun bapikia iko demi kebaikan anak Da. Tapi ndak harus kandak awak juo nan dituruikan Uda. Anggia pilihan anak saketek dah. Weh, Siti, kalau kandak den, den nan ka balaki jo paja nan den jodoh tu, iko inyo nan ka den agiahan ka laki-laki pilihan den. Da, nan manjalani iduik da inyo si Yola, da, ndak Uda doh, Da. Alun tantu pilihan Uda tu, Da, bisa mambahagiakan Yola ko doh, Da. Uda taruih mamikian kandak Uda sajo. Uda mamasoan kandak Uda, ndak pernah Uda mamikian hati inyo, Da. Anak ko inyo harus siap manikah jo laki-laki nan den piliah. Da, alun tantu pilihan Uda bisa mambahagiakan inyo doh, Da. Siti, kalau seandai kau dak jo den balaki, Siti, entah lek. Kamewah molekul. Iyo. Alah. Uda kan selalu mamandang urang lewat pitih, Da. Bodoh, Pak. Saba yo, Nak, yo. Baa lai, Nak. Ayah memang model itu sipeknyo. Suko mamasoan kahandaknyo, Nak. Ayah ndak sayang samo Mama. Saba yo, Nak. Yola baru mangalami, Nak. Ibu lah lamo mangalami sifat ayah model itu. Ola ndak dijodohan doh, Bu. Ndak ni dijodoh. Baa lai, Nak. Ibu ndak lo bisa malawan kandak ayah tu doh, Nak. Yola harus basaba yo, Nak. Nak. Ola ndak bisa doh. Ibu ndak lah bisa manolong Yola doh, Nak. Lah Topa tadi. Cek sabanta, eh. Lai dak kanai apo lo tu. Ayah agak lain lo tu. Ya, Nak. Kalau lah, Yola ni. Lah sumbayang tadi, Nak? Aku. Lah sumbayang lalu. Lalok lah, Nak, yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ngopi. Jua. Baa kok model baru nak tajua se, ni kau. Urang ah, urang ah. Itulah awak tu Topa. Baik dah, baik dah. Itu tadi saya sabanta pai ka tampek rumah cewek kecil, tak mangawak, tak tahu lah. Manamu abah ni nak. Manamu abah cewek urang. Tadi cewek carito, iyo, cewek ka manamui. Iyo, mah cewek. Tak tahu bah kawanan tadi tu. Iyo, sorang, cewek. Oh, alah. Ada kawan baik tu. Tak, ayah kan lain tu. Iyo. Cewek kan. Ayah mungkin tak cowok. Ado apak yang tinggal simpang tu, mah. Yang sok, ado itam-itam apak, mah. Yang sok, tak cowok, mah. Oh, iyo, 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 iyo. Nang sadolah kan apo? Aja tu. Iyo. Mungkin banyak je. Iyo. Patang ni cuma ngarasok denai. Iyo. Iyo, anaknyo udah rancak, anak lo. Iyo. Rancak, rancak di kampuang. Itu sawan ayo tibo ni sabanta tu. Lamo dari tadi tu. Lain, boy. Inyo, Bang. Balabih minyak Honda ko mah. Honda dah tu tukar deh. Eh, Mustafa. Jadi, modelnyo mah. Iyo tu ah. Deh. Duduak dulu, Pak. Ni dari tadi kau tadi. Sekolah tangah tu duduak, Bang, kau. Ai, boleh, Bang. Dari tadi deh, tu ah. Deh. Yo. Dari tadi mana lagi, nak? Kota Lamak, yo. Dari mana tu, Pak? Rasak mau dari mana? Kau ambil ni, betul ya? Iyo, dorong Honda juo tu ah. Honda tu diisi minyak lu, baru dibawa. Dari ma Mustafa tadi? Kaba-kaba kecek si Abi tadi patuik calon mintuo, kaba iyo. Hah? Iyo, tu ah, cuman dah lah pakai calon mintuo lo, tu ah. Baa kok itu lo bahaso Mustafa kan? Itulah, tu ah, carito panjang tadi kan. Itulah. Kalau lai baanggap kami kawan di siko, caritoan lah, antah ado solusi bagai dari kami, ya, guno kami kawan Mustafa, dak ado solusi dari kami kan. Tu guno kawan Mustafa. Ini carito model ko tu ah. Ha. Yo, nah. Gitu ah. Mustafa. Yo, Pak. Maiduikan Honda siang susah, apolagi ang ka maiduikan anak gadih den. Oi, lai ado camin di rumah nak? Bacamin ang caliak, lai baguno cek mato untuak mancaliak nak? Bacamin ang di rumah, bakaco elok. Bah. Anak gadih den lo nan ka babini. Tu ah, kecek Mustafa tadi ka baa lai bajawek kecek tadi. Hah? Anyau sapa nyo? Asa mangecek ah muncuang namo tu mah. Awak laki-laki Mustafa banyak saketek ado lah pambela diri awak untuak mangecek inyo. Model nan rancak bana lo anak den model mah. Urang kan jago ajo pitih den model mah. Arago diri awak Mustafa, awak laki-laki walaupun bansek awak. Yo, lah. Tahu tu ah. Tu mah Mustafa lah. Kalau iyo memang ndak katuju abak e tu, anak e jo Mustafa, ado bahaso nan labiah rancak nyo kalua ne. Indak model itu bahaso e jo Mustafa. Lah, antah kok ka dicarian dukun untuak e, buliah pencong muncuang e. Jan, abak tu isuak. Jan itu ah, buliah tu. Jan, jan, jan. Eh, alah. Memang alah nasib awak lo ka iko mah tu ah. Ai, jan banyak bana saba, Mustafa. Ko lah naiak darah mah, kecek lah di Mustafa, kau cari dukun jo idak. Ndak usah doh tu. Biarlah awak mangalami. Urang tu dia manuruik abak tu kini ya. Jan tu, ah. Ah, ya. Sakik kira jilid Mustafa lah dah. Eh, tolong, tolong, tolong aja kawan tu cek di. Den tu, Pa, sabagai kawan, lah panek mangecekan, tapi lah kecekan patang. Ketua tu ngecek model tu, inyo lah maraso kawan sakik ati. Kalau di posisi inyo, mungkin nyo antah lah sabuiknyo. Yo, awak ngarati jo, Madi. Masalah itu tu lah keadaan awak lo kan. Apolagi urang tuo awak ndak ado sakarang alah aja lo kan. Awak iduik cuma sabatang kara di siko ko nyo kan. Cuma ado kawan-kawan aja yang maafkan awak tu. Ah, gini lah. Kalau leh, karajo pagi lah, halok leh. Itu dia, ya. Alhamdulillah. Mustafa, maiduik Honda siang susah, apolagi ang maiduik anak gadih deh. Weh, lai ado camin di rumah nak? Bacamin ang caliak, lai baguno cek patong tu caliak nak. Bacamin ang di rumah, bakaco dulu. Anak gadih dulu datang tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Olah. Iyo. Ado banga lah siko lai? Ndak disuruah Olah duduak dulu, Da. Dari ma Olah tahu baso Uda di siko? Tahu lah Olah nyo, Da. Olah, ya, Ida nunggu di sini yo. Lah, kalau Olah lah tahu pilihan urang tuo Olah, bah. Jan dicari jo Uda lai lah. Uda yang taniayo, alah, atu, lah padih ati Uda patang lah. Jadi Uda menyerah macam itu sajo? Bukan menyerah lah. Cuman, susah lah. Lataklah posisi Uda di Ola. Maksud Ola kini ka siko, Da. Ola pengen minta maaf samo Uda atas mungkin malam tadi ayah Ola lah bersikap kasar samo Uda. Ndak bisa dipadiam kayak iko ko doh. Harus ditelepon ayah Ola ko mah. Halo, Yah. Iko Farida, Yah, kawan si Ola. Ola kini nyo sadang manemui si Mustafa, Yah. Di siko, Yah, ado di arah ka bukik balakang rumah mah, Yah. Ah, di situ tu tampek Mustafa ko biaso karajo, Yah. Oh, oke, oke, Yah. Kalau memang Ola sayang samo Uda, jangan apo kecek urang tuo Ola. Lupoan Uda lah. Ndak pantas doh. Ndak, Ola, Ola, ndak. Ola, jan kayak gitu, Ola. Ndak, Ola ndak nio dipisahan samo Uda doh. Jan kayak gitu, Ola. Ola, ayah Ola apo kecek urang patang malam? Ndak manarimo Uda doh, Ola. Yo, Uda bansaik doh, ndak ado karajo doh. Ola tahu, Da, tapi Ola lah pikian sadoalahnyo. Ola ndak peduli doh apo yang kato ayah tu. Jan sampai Ola tu malawan, Uda ndak pengen kalau Ola malawan ka urang tuo Ola doh. Labiah rancak tingga Uda, lupoan Uda lah. Ndak ado yang ka diarokan dari Uda ko, ndak ado doh lah. Uda cuma, atu, cuma iduik sabatang kara di dunia ko, ndak ado siapo-siapo lah doh. Ini ko lah. Samakin Ola manjumpai Uda, samakin Ola manyiksa hati Uda lah. Yang kini, Ola pulang lah, daripado ayah mancari Ola beko. Ya. Uda mohon ya. Pulang lah. Pulang lah ya. Sadang mangako. Ola, urang-urang model ko pun ndak bisa dijadikan pasandaran iduik doh lah. Saharusnyo abang sadar diri lo lah. Mangako harus sekelas Ola lah nan abang dakekan bagai. Sadar diri, bang, caliak diri abang, abang ado camin di muko di rumah kan. Alah, ndak bisa, jan arokan lo inyo lai lah. Eh, Farida kayak gitu. Bang, kalau kecekan tetap. Anjiang ah, wang gaduah lai. Lah sakali ko ang ngaduah anak bos den mah. Baluang bubuangnyo lai. Sadang lah, Bang, tu pangkak lah talingo ang. Dikit patah. Pulang adu-adu lah. Lah, sini. Ayo, pulang, pulang. Tenang lah, tu. Ulang, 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 ulang. Udah. Woi, ulang lah kalian lah. Cuma aja. Kalau dak salasai den anggota den, wah, tapaso den. Tadi kecek an dia awak patang. Nah. Alah, alah, alah. Nah, indak. Pulang, hai. Ka manga kalian ikut campur, indak? Alah, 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 hai. Baik, paja ko dak pulang. Woi, woi. Wah, ngapa dia, Dul? Eh, Mustafa. Tengah-tengah Mustafa. Siapa laporan kau? Laporan, kalian laporan. Kalian laporan tadi. Hah? Mustafa. Oi. Tangan kau. Eh, ang diam, ang. Apak? Diam, ang. Diam, ang. Diam, ang. Anak apak nan paralu dijago, anak apak nan mangata siko. Jadi apak biangnyo di siko sajo, yo? Iyo. Lah. Apak tak tahu jo urang budaya do, Mang. Tak punyo perasaan apak do, Mang. Patang-patang derajat apak nan labiah tinggi daripado kami, yang kami apak injak-injak kami ko. Jadi, nyo kalian apo? Kalian tahu sudah. Jadi, apak sia? Kalau iko anak gadih den, kalian anak gadih apak tu ka apak aja lah. Iko kawan-kawan kalian. Kawan ang. Bisa nak manunjuk-nunjuk, Pak? Hah? Suko ati ambo. Ambo di kampuang ko manga pun bisa. Tolong aja anak gadih apak tu lah. Anak gadih den pandai den mandidik, kalau dak Kalau pandai apak mandidik anak gadih, ndak nyo turuik kawan nan kaniak doh sajo lah apak dah. Tolong aja anak gadih apak. Bisa diam dak? Ado ndak bisa diam lo, Pak. Den ndak tarimo kawan den. Urang-urang bansek manga pun kalian ndak ka bisa malawan den doh, jaleh. Tu kalau bansek bali bara, Pak. Kapak bali jo pitih apak tu. Woi, jelas. Dek leh apak ndak bantu apak nan buruak, tapi apak buruak lo. Woi, muncuang kawan ang lo tolong aja lah. Lai samo lo buruak itu muncuang apak. Woi, woi. Itu yang bang. Kalian banyak banget. Itu yang bang. Mati, mati. Ini apak, apak, ada, Pak. Nio den kecekan ka kawan ang Mustafa, paja buruak nan bansek ko, tolong. Walaupun anak den manamuinyo, tolong nyo manjauah. Pak, tolong muncuang tu jago saketek lah. Hoi. Bisa ngatur kawan ang ko dak? Yo, Pak. Awak ambo minta maaf, Pak. Di, ya lah, di. Wah, lah pantas. Banyak lah paja ko minta maaf, ah. Bangkek lah, cukup lah, lah. Tahu ang sia den paja-paja den. Lah. Ha? Lah, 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 lah. Lah, lah, Pak, bawa paja lah, Pak. Adi, Adi. Bawa, bawa sajo lah, bawa, bawa, bawa. Urang sombong ko ndak bisa dibawa ka kemana-mana. Wajar urang kalau sombong, bangkek kalian. Bau tapak ko doh. Gampang sajo. Woi, waang badan ang ketek depan lituan batang liang siko. Mulut buah lah dari mau, Pak. Dasar urang-urang bansek, suaro gadang ko bagai. Manangguang kami lawan urang mah, lah, pulang lai. Pulang, pulang, pulang! Pulang! Bagas. Cek, Bos. Si Ferdi mayo kawan surang itu? Pai ka Padang, Bos. Eh, batele-tele, yo. Bawa pengantinnya, Bos. Oh, dia, Bos. Bos. Sia namo? Afi. Oh, boleh dak bajako, sia mah. Calon laki si Ola ko ka tibo malam ko ah. Tolong kalian bajago di lua ko, sempat si Mustafa paja bansek tu, rekan-rekan nan miskin satu kelurahan tu, kalau tibo tolong kalian cegat. Patuik kalian habisi, habisi. Deh, deh. Siap, Bos. Sektor jan sampai mangaduan tu. Gampang tu, Bos. Siap. Bos, kopi, Bos. Beko masalah kopi, beko. Yo, api. Jago, kue, siko. Halo, assalamualaikum. Ah, Mata, jadi ka rumah apak malam ko, Mata? Ayo, anak gadih apak siap manunggu, tanang. Pangawal pun lah apak sadiakan di lua tu, pokoknyo aman. Ha, apak tunggu yo. Wah, itu calon menantu yang mantap tu. Waalaikumsalam. Ola. Ngopi lai. Dah lamo jadi, lain macam dak? Iyo, kawan. Bos ni tu. Uda rugi kok pai ko. Nah, itu cakap tadi. Lalu bos dak namo tu bagai. Apa kopi, kawan? Itu mana, kawan? Rasa-rasa rumah masa ni, kawan. Itu sudah. Angin kopi, kawan, ni tu ah. Ola, malam iko ayah ado tamu. Sia, Yah? Calon laki Ola. Duduak. Ibu dak ado di rumah, bisa-bisanyo ayah. Masalah jo ibu tu urusan ayah. Ayah yang ka ngecek ibu tu. Kapalo rumah tanggonyo ayah. Pokoknyo Ola ndak bisa mambantah. Alah Ola caliak tadi baa Mustafa tu jo kawan-kawannyo mahina ayah. Hah? Tahu. Mau ndak mau, Ola harus patuah, harus nio dijodohan. Yo, tarang ndak? Sabanta lai nyo tibo. Farida yang mancaliak kajadiannyo tadi, seandainyo Farida yang jadi anak, tarimo ndak ayah Farida dihina? Indak, Yah. Baa? Kan salah ayah. Daripado Mustafa, tukang kubalo jawi, jawi urang yang dikubaloan nyo. Diam. Jan mambantah. Pokoknyo duduak senyum manis, jan dinampakan wajah kesal, wajah apo. Tolong jago hargo diri ayah. Caliak dulu tampangnyo. Ndak asa-asa piliah se dah ayah tu jodoh tok ka calon laki anak ayah tu. Lah jaleh. Caliak urangnyo dulu. Daripado paja Mustafa, paja bansek tukang gubalo jawi tu, bataratik indak, lah bansek, parangai buruak lo. Itu ka jadi laki. Sabanta lai, inyo tibo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apak sia, Pak? Ambo diundang samo Pak Tiar. Ado Pak Tiar? Ado, Pak. Tunggu sabanta. Jadi, Pak. Bos. Urang kayo urang awak tu memang pantas samo Yola, ya. Alah, lah. Kalau dia orang kecil lai. Yola, bana, lai tahu, ah. Kami Yola tu, rancak, anak urang kayo. Kawan kami yo bansek, Yola, tapi tolonglah, kalau perasaan kecil lah. Tak boleh kau bana, cara itu. Bisa, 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 bagi, bisa, bana. Baik, baik, baik. Sampai ka, tolong sampaikan pasan awak samo Mustafa, ya, yo. Udah, bangke, udah, dah. Oh, mantap-mantap kami, orang biaso pun, macam mana kami, kok? Kalau bisa, dah, datang Mustafa ka pernikahan awak, dah. Biar nak mati, ya, dah. Bila bautak, dia kosong alah, ya, bro. Kamu jual